sem kumin ba ubule bokhorok imle mo bukho ubukhe godana ubule godana obo bukhung no ubu godana mo bukho ubu se godana ubule mo kali mo kol songna kunju jawa mo kol ma kunju jawa bole no rom nai la imo se mo kole bokhere jang nya dui ba ibule jang kita mo kol ubu kai sau kai sa na khon omo bukhung tam jang mani omo ka khunju sem kongkal bokhro hai aple ba tuni se first time nai jak lang khuni yes ya tuni se Hanya hai viral video kasai phejau ka thanaya se raima saima kerang kothmani chibu musele bokhorok tanjamani hai holong no kosor ke musele bokhorok mano honei nongmani hai tabu bo taisa hanya hai viral video kasai phejau ka mohong ke holong pura kongkal bokhorok hai pura bokhorok thaise set dong honei borok thangai naileka tisa beraye nubu nukha aro khunju bokhorok mokol thungno bokhorokni kosol ke borok nuklai belakhen wana laijak borok mohongke gonda tisa gonda sorani borok aing side ni no mobo viral video kasai phaijau kha norok nugui mangkhana screen no borok thangai naile mani tanggai khunju rok mokol rok nei norok bo nugui ni mangkhana khanai mangkhana norok tamu wansugui dong norok ni wansugmatei kopoi da angjak norok bo comment khai sadi obo haike nugui borok bo belakheno wana laijak tei thangai napna lekha borok mokol paithang baino obo haike no tabuk social media o viral ngai tongo o khompoi natok ni kerang kothoma ajaga musele bokhorok tanmani a musele bokhorok pathorni snamjak ke borok manlaikha haini bagui belakheno lokorok tabuk wana laijak tei kubui mangpili truk ke kasai phaio nei lokorok ko kasawi tongkha nainadi an video no payasat jora hambai